Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahumma allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Bugün cümert aqqında bir nasiat bermege isteyim. Allahu subhane taalâ nice ayetlerde Ademniñ oğullarını, yani bizni, insanlarnı davet ete infaq etmege, yani muhtac olğan insanlarğa yardımlar tarqatmağa, Allah yolunda sadaqalarnı çıqartmağa. Meselâ, Allah subhane taalâ ba'de eûzü billahi ayta ki, Ve enfiqû min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt. İnfaq etiñiz, siz, sizni birisini ölüm elmezden evel, kelme, kelmezden evel. Çünki bilemiz ki, ölüm sudfeten kele. Yani insan beklemey ölümni, kele. Bir anda kele. Min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt feyekul, yani bu adam ölümniñ arefesinde olurken ne aytacaq? Bunı bizge Allah subhane teala belirttire bu ayette. Feyekul ve aytacaq ki, Rabbi levla ahhartani, ey Rabbim, eger de sen maña daa birazçıq vaqıt bersen ediñ de, Ertelesin edi de menim ecelimni, fa assaddaqa, men mıtlaqa sadaqa çıqarar, çıqarardım, çıqartardım, bererdim, bağışlardım, amma ne yazıq ki, artıq vaqıt olmayacaq ki. Ve akun minas-salihin, ve elbette ki, mıtlaqa salihlerden birisi olacağım, dep böyle aytacaq. Amma artıq vaqıt olmayacaq. Onıñ içün vaqıtımıznı qayb etmeyik, hayırsever işleri yapayıq, cümertlik köstereyik. Ve bilemiz ki, Ramazan ayında Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem azat yelden bile bu teşbihen dan cümertli edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz-özünden cümertli edi, amma Ramazan ayında Cibril aleyhisselam kelgende dan cümertli edi. Ve aslında bu cümertlikke biz özümiz muhtacmız. Allahu subhane taalâ ayetlerde buyura ki, ayta ki, Ve ma tunfiqu min hayrin felienfusikum. Siz ne hayır bağışlasañız, yani sadaqa olaraq, sizge qaytacaq, amma bir şart ile, ve bu cümle al cümlesidir. Ve ma tunfiqu illa ibtiğai vecihillah. Eger de siz Allah rizası içün bunı samimiyliknen yapsañız, ve bu ayetniñ aynı ayette soñunda Allah subhane teala ayta ki, Ve ma tunfiqu min hayrin yuvaffa ileykum ve entum la tuzlamun. Siz ne hayır bağışlasañız, ne sadaqalar çıqartsañız, yuvaffa ileykum, sizge qaytacaq bu. Mıtlaqa qaytacaq. Yuvaffa ileykum. Tam olaraq, tam şekilde Allah subhane teala sizge bunı qaytaracaq. Ve entum la tuzlamun. Ve sizge zulüm etilmez. Aslında insan bu cümertliğe özü muhtac. Aslında, bu nasiat ilk evelâ özüme, özüme, ondan soñra epiñizge. Allahu subhane taalâ bizge, nasıl ise Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cümertli edi, hususan daa cümertli edi bu Ramazan ayında, bizge de cümertli olmağa nasip eylesin. Allahu subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Ve sallillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.